Efectivo del junio 29 este año, ya principia el Maritime Industry Authority o Marina implementa con el nuevo amendado Marina Circular Number 10, donde te estipula con el periodo del validity de mga Seafarers Identification and Record Book o el Seaman's Book. Por medio del Circular Number 2016-05, tadale orden con el Marina para extender con el validity del Seaman's Book desde el 5 año para 10 año. A según con el director regional del Marina Attorney Irving Saipudin, solamente na validity lang del Seaman's Book ya introducí cambio, mientras el pagada requerimientos y proceso el está na original. El Seaman's Book de aton antes is only good for 5 years. Under MC na 2009-10. But this MC has been amended on June 29, 2016, in effect increasing the validity of Seaman's Book from 5 years to 10 years. In short, si quiere gente sa saca Seaman's Book ahora, el validity este, in the 5 years, 10 years siya. So meaning to say, even if fully space of President Duterte, he will increase the validity of the Seaman's Book from 5 years to 10 years. Aquello según quien yaman apply para sa Seaman's Book antes pa man implementa con el nuevo orden, él puede según man apply para extender con el validity para aumentar na 5 año. Fuera na región puede también man apply para el Seaman's Book na Manila. A según con attorney Saipudin, el Seaman's Book amo ta sirvi como el passport del mga marino na barco. Cada vez conduci inspección na barco el marina, una ta pidi mira con el Seaman's Book. Y si descubrí que no hay el Seaman's Book, un violación este na operator quien recibi marino sin propio documentos. In the first place, you cannot board a vessel without a Seaman's Book. Amo kaya is number one function. Because normally the owner of the vessel will always ask a person que quiere montar ng barko, tiene tu Seaman's Book. Amo, tiene na, pwede siya monta. Monta as an employee, not as a passenger. Del mga marino para sige na barko. El 10 año validity del Seaman's Book el alivia según con el mga seafarers na gastos, esfuerzo y hora tasaka, man renew o man revalidate Seaman's Book. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.